Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Jepoy nga ibaga tayo laengen at taga Cordillera. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti kaanakak ani Jonwa Azalea Layos iti Kabayan Benguet from Jenaline Santiban Decoran ti Japan. Happy birthday Rose Cortez ti San Mateo Isabela from Corazon, Balaan. Shout out kada Jasmine Rivera, user MR1, kastamot ka ni user Y06K. Advance happy 9th birthday iti anak ko ani Ayla May Joan Galapon di Tajadi, Nueva Vizcaya. Kastama takablaawak ni Bunsumi Gian Alafay. Kanila kay ko ani Joselito Galapon from Ana Delfin ti Singapore. Happy birthday kani manong ko Juven Giape iti Taiwan. Kan nanay tita di ta Kuwait. Kastamat ang makablaawan dagiti kakabagyak dito'y Cebu San Isidro Isabela from Joshua Giape. Makablaawan dagiti barangay officials ti barangay New Magsaysay nang runa ni Benito Soliven Isabela from Kagawa JR Binalay. Shout out iti anak ko ani Debet Nieveras iti Egypt from Nida Nieveras. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Jepoy. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Pagyamanak ti panakasarak ko iti YouTube channel yo. Tababaan iti daytoy, adda pagliwliwa ak kabayatan iti kaaddak iti lugar adyak mabalin nga ibaga dito'y surat ko.
Ilingad naklatan itinagan a Jepoy, may nga out of school youth, kat ibagamlatan at taga Cordillera ak. Nga masapol nga umadayo ak iti lugar, anakayanakan kan dimmakkalak, gapo kadagiti dimteng apagteng iti biyag ko, ama ilawlawag babaan iti innak isalaysay kada kayo. Kinapudno naman ng aburido ak iti agdama, gapo iti sitwasyon ko. Kat namnamaak kan ikarkararag ko iti namarswa, ababaan iti panangibinglay ko iti padas ko, kat maksayan ti dagensen ti barukong ko, kan maikanak iti napintas a direksyon, tapno sumaya at ti masakbayak. Kat maminpinsan a mapunas ti buteng, nga imukuuken iti kaunggak. Talaga ka di adimon kayat ti agadal, Jepoy. Pasensya ka, nanang. Ngam talagang awanan tisam kong agadal. Ay, una yan, anak. Anya laangan ti pagbanagam no kasta ka. Naimbag ko man no nairingpas mo ti uray sekundarya laang. Nanang? Anya laangan nga iti masakbayam no day talatan sumursurot ka dagiti gagayem mo ti araramidam. Intun kwan, kompormila ditan tinasumsumok mo, anak ko. Agraira ti kinadakes itan. Ang mga nukala at amay pasungal-ngal kay tibana. Nanang, didak ka di pagdanagan. Anya kumamot ti pa kay pasungal-ngalak ngay? Anak. Ken saan nagaputa jakon kay tagadal kat may pasungal-ngalak mo tan itinuan niya la ditan. Dinto mapasamak day tananang. Sapay la ko mga rod, anak. Tamaya dayo ka iti pakaisagmakan. Talaga ah? Siyak pa iti kunayo? Narigat ti agsasao, anak ko. Nangrunak at di mo ammo no anya dagiti dumteng iti masakbayan. Adola amin dagitang ibagbagayo. Basta saan ta kapag danagan, nalpas ti saritaan. Jepoy, tinagan mo saan ka di? Ha? Uwan. Ingam masino kayo? Apay ngam amudak? Di kagdanag, Jepoy. Sana kadaka sa tao. Kinapudno na, may saka kayam. Ha? Anya ti masapol mo kanyak? Kada kayong agbabarkada. Si Kadikatoradan. Awan kaputang mo. Kan mamatiak ang nakasagana ka mangilaban iti karbangan dagiti umili. Saan ka di? Ha? Kaya't mo ti makatulong iti kaaduan? Makatulong ka dagiti umili? Ni, agore ka. Kasano ko makatulong ka dagiti umili nga bagbagam kat agtutubo ak pa lang. Teenager. Jepoy, amin tayo. Kabailan tayo ti tumulong ka dagiti umili. Kinapudno na, dagiti kaskan kang agtutubo at adda makatulong kadakwada. Saan lang nga kadagiti umili no di kat pati iti intero pagilyan tayo. Anya? Patsaka matikaw kapay lang kadagiti bagbaga kita, Jepoy. Ngam tap na malawlawagan ka. Kidawag akanay na sumurot ka kanyak kadagiti may sayang kat a lecture. May papan kadagiti ibagbagak ita. Rabiin, anak, ngamapay nga itakala ang asimbangpet. Naggapwam aya. Nagkukuyog kami lang kadain sanbong, nanang. Ada na panan mi. Ay na, anak ko. Apay aya ka na yun lata na pagdandanagan, nak. Di ka di maasyan kanyak nga inam nga agdandanag gapukan ka.
Apay nga min na pagdanagandak. Kabaila akong tibagik. Ala, ibagatan akabailamon ti bagim. Ngam agtutubo ka pa ilaeng. Saan ka pa'y anahustuan iti edad? Kaya't nga rud asawan dayta, siyak pa'y laeng ti rumbang amasurot. Nanang? Katyak magustuhan ti aramidam, Jepoy. Saan na rumbang agwadang walang ka no nasipngeten? Tama nga no dadaka sa mapasamakken ka. Nagdagulit kayo mo nanang? Awan ti daka sa mapasamak kanya kung naklangarudan. Basta siyak ti rumbang amatungpal. Taging nga daka iti pudar ko, masapul at arabayan kalatta. No imbagak asaan amabalin akanayon amarabyan ka, saan amabalin. Naawatam. Tagayam ti mapaspasamak. Aparparitan na kanti inam amarabyan nga agawid, Jepoy. Nasaysayat lang nga nasumurot ka kanyak. Ha? Kadagiti amin na naawis ko ako mapeng kada kami. Sika tinakitak nga da potensyal na, Jepoy. Naturit ka ngamin. Isu ang mapangnamnamaan ka. Anya ti kaya't yung asawa na sumurot aklangan kada kayo. Sa di na ti papanan tayo. Adon dagiti nasursuro iti lecture nga insaysayang ka tayo, Jepoy. Amomon nga do dagiti abusado a kapitalista diti pagilyan tayo. Saan ka di? Wen, kaemong. Kagurak ti aramid da. Kaputa isuda ti kapuanan ti panagrigat ti kaadwan nga umili. Husto day tangay bagam. Katapno naan anay na makatulong ka kada kami. Kang runaan ka dagiti umili. Nasaysayat na sumurot kalangan kanyak. Umadayuta dito kat binuranda ka nga agbalin anasiglat. Tapno at adapay may sakit mo ti karbangan dagiti babasit kan dagiti nakukurapay. Sumurot kan kanyak, Jepoy. Jakman na mumanang Emmy, tatunggal balikas nga agaon iti bibig ni Kaemong, kaya rigan na nga dagin ginamul na makaeng-enggan yu unay iti riknak. Iti ababa asarita, simurotakken kwa na, kat ingkuyugnak iti kabambantayan ijay samar. Ijay nga insurudak nga agaramat iti igam. Agaramit kadagiti improvised explosive device kanda dumapay. Nagbalinak akamang ti maysa nga squad nga agpabettak kadagiti bus, truck kanda dumapay, asigun kadakwada, ket tagikwa dagiti abusado a kapitalista amang parparigat kadagiti umili. Kinunkunak iti bagik idimanang, okay laeng, tasanikwamet dagiti kapitalista dagiti pabpabettaken mi. Sanikwa dagiti nababaknang agapuanan tinakarkaro a panagrigrigat ti biag dagiti gagangay nga umili. Agingga a nabilin manen ti squad a nakaikap pengak. Kaemong, talaga ka din aramidin tayo tinaibilin kada tayo? Nangagmungot tibilin ti commander tayo saan ka di? Masapol a papataken tayo ti lugan a lumabas iti dahi ta lugar. Jepoy, anya ka ka di? Di mo kunain namang rugin ni agbalay ti buteng iti barukong mo. Agbalbalin kan samat na natakrot.
Ni, saan na niya? Saan nakatakrot? Naturudak? Adon adaras ano pa nagnakamti kinaturod ko. Saan ka di? No kasta nga rod. Aktong palkalatan itinaibilin kada tayo. Isaganam tigam mo granata. Tapaman na lumabas ti padpadaanan tayo. Agikiddan tayo ang mga ipurwak iti granada. Matungpal ka, Emong. Atay talakit din orayin tayo, Jepoy. Isagana mong ti granada. Wen ka, Emong. Itaan! Ipurwak yun dagiti granada! Mabalin ka di tagdamag ka, Emong. Anya day ta, Jepoy. Mabalin ka di maamuan. No asino dagiti nakalugan iti pinabutak tayo. Pamilya ti may sabok katot a negosyante dagiti nakalugan ni Jay. Ato ti binarigat da. Isarumbang lang ti inaramid tayo kadakwada. Pamilya? Kaya't asawan day ta. Saan lang agmay-may sa tinakalugan ni Jay? Saan, Jepoy? Kasi tinakunakon. Pamilya tinakalugan ni Jay. Ka, Emong. Mamati ak nga amuyo. No asino dagiti kamong ti pamilya tinegosyante ang nakalugan ni Jay. Kano sa dino tinaggapuanda. Saan nakaglibakan ka, Jepoy? Naggapuday sa ospital. Karurar ngamin ito ospital ti anak da nagpasngay. Anya? Ada nakalugan ijay akapaspas na ilaan? Wen, ti anak ti negosyante. Leplepas na lang nagpasngay. Kaya tasawon day ta. Nairaman, ultimo ti maladaga kay paspas nga ilaan. Jepoy, sardengam ko man tag sentimiento. Tinapatag, natungpal tayo ti bilin ni Commander. Naramid tayo ti misyon, kat masigurado ka na talagad tayo. Tawan na pulos ti makaam mo, ada tayo ti responsable iti dayjay nga insidente. Nabayagan nga awan ni Manong. Jingjing anak. Agsubli pa yung ngata ni Manong. Ay, Jack maibaga anak ko. Tasigun iti kasinsinyo akanayon akakuyog idi ni Manong mo a Jepoy. Napalalo ti kinasingad da Manong mo kanjay lalaki asimurutan na. Nanang? Kinapudno na anak. Napalalo ti panagdanag ko kani Manong mo. Itilasod tinabayagan a panawan a kaawan na. Saan tayo nga amuno anyan tinapasamak kan kwa na? Anya ti aramidon tayo. Diyak ka mo, Jingjing. Awan ti amok arumbang ama aramid. Nangrunakat saan tayo nga maamu di lalaki asimurutan na ako na di kasinsinyo. Anya matun? Tilaangan Diyos ti amok ang makatulong kada tayo ita, Jingjing, anak. Sapay lakuma, tadi na maybayan ni Manong mo. Sapay lakuma. Doan alawas ti napalabas. Manipod pinabutak mi tilogan ti negosyante. Nga maging kay ta.
Nalitnaw pa'y langit alin tataok tinapasamak. No si bubukol la pamilya tinakalugan ijay. Karaman ti kay pas nga amaladaga. Nalawag nga rod nga da inosenta na iraman iti inaramid mi. Makonkonsensya kiti kasto nga aramidan mi. Awan kumatanyaman na. No dagiti lang talaga responsable iti saan anasayat ang mapaspasamak iti pagilyan. Ti mairaman itar aramidan mi. Ngam saan mat? Anya ko matibasol ti kay pas nga maladaga ngay. Apay ang masapol ang mairaman iti nagbasulan ti pamilyana. Anya ti rumbeng nga aramidak. Sumagmamano arabii sa anak nakaturturog, kalpasan ti panang pabetak mi itilugan ti negosyante at target mi manang Emmy. Makonkonsensya ak iti naamwak nga adda na iraman nga inosente iti inaramid mi. Tirigat na manang napasarunwan pay dagiti kas iti daydi apagteng ngam awan ti naaramidak no di ti agtungpal. Amkek ngamin nga amangan no siyak ti maisagmak iti kanito asupringek ti bilin ti pannakapangulo ti grupo akim mapengak. Insardeng kumeten ti nagdamdamag kani kaemong, tanariknak anapudno ti squad leader mi iti grupo mi, kat amangan no idano na iti commander mi ti ar-aramidek. Gaputawan mabalin kumanang, nagdisdisnudo aklatan iti amin a maibilin kada kami, kas iti na minsan. O niya, Jepoy. Nakasagana ka din. Wan kaya mong. Ngam, patuluyan tayo kaditi mang pabutak iti truck ti semento. Nga oray adda ti driver ito unag. Apay kumasaan. Ngam, kaemong. Sigurado asusweldo ang dalang ti driver. Agtrab-trabaho lang kadakwada. Sana karaman iti kinabukatot ti amo na nga akin kuko iti truck ti semento. Apay no orayin tayo ang makariing katrumwar iti truck. Anya ka di Jepoy. Awanan ti oras. Masapol ang may patungpalan ti misyon. Tamadamdamalaan. At danton dagiti agron-ronda militar. Amang ano saan tayo to na may patungpal ti misyon. Alan, ipurwaktan dagiti improvised explosive tapno malpasan. Sige nga rod. Itan. Bintakan ti truck ti semento, Jepoy. Sigurado asana na pakairanudan pa iti bukatot ang kapitalistang agtagkwa. Alan, mapantan. Darasam. Uwan kaya mong. Talaga saanin arumbuntan aramidan mi. Jakon may rusok na ito eh. Iso ang masapula sumina ako niti grupo. Magkita iti na pintas ang gundaway. Kat no may kanak. Sumiyasak iti dalan. Yung sigurado ka saan na makadlaw ni Kaemo. Na sigurado ang madaksanak. Iti kanito ang madlawnak.
Masigurado ka nakaadayo ako na. Saan daklaki din na masurutan da kaya mong. Oray pa yung nadlaw dan di kaawan ko itilikudan da. Tinasayat. Agin na nakakbit dito eh. Talaga napanog ako nga nagtartaray ngayon madayo. Masapula sigurado wag na muna. Anatalgadak dito eh. Narigatan. Mga nujak mapuputan ka tadagayam na kasipot kanyak. Paman na makay nanak. Ituloy ko tiyo madayo. Mangkita tumutin iti mabaling ko pang kontakan ka dananap. Sipod pimanaw iti lugar mi. Jak pulos kinuntak dananang. Sigurado ang madandanagan dana. Ang mga no pagarupon da paikit din na nataya ko na. Isamang kita kiti pang kontakak kadakwada. Masapula maamwanda si bibiyagak. Ay, Diyos ko, Jepoy. Anyat na pasamakan ka, anak ko. Sa dino ti ayan mo. Pasensya ka, nanang. Jak mabaling ni ibaga. Anyat na pasamakan ka, aya. Apay akan laat-latan na pimanaw ka. Asino aya jay lalaki asim murutam nga imbaga ti kasinsin mo. Ate do kasalay-sayan, nanang. Ngayong kinontak kayo, tapno mapunas si panagdandanag yo. Kentap no ipakamok kada kayo, asi bibiyagak. Anak. Dumtang to ti gundaway nga agsublakpot lang di ta lugar tayo, nanang. Ngam, saan ba nga ita? Tamok. Agpaggadak. Anya? Apay. Anya ko matipagpaggadam. Ibagam, anak. Tano masapul nga agkid daw tayo ititulong dagiti pulis. Saan, nanang? Pangasiyo. Di ka kamang ka dagiti pulis. Ha? Apay ko maasaan. Kasano ang matulungan da kano saan tayo nga agkamang ka dagiti pulis? Basta saan ko mananang. Syakti din ganyo. Saan kayong agkamang kadakwada? Sige. No isuti ko naman ako. Ngam pangaasim taganad ka kumakanayon. Kat no marisot no anyaman day ta nasumok mo. Pangaasim, taagawid ka kuman. Naulimak diti lugar na kay sarungak. No panunutan na naimbag. Mabalinak ang mga baruanan nandito eh. Lipatag tinapalabas. Kat mga rugyak iti barobyag. Sana bali. Tawan ti makamamo kanyak dito eh. Medyo nabayag mo ten. Sipod iti naglibasak. Idi si Minak iti grupo asim murutak iti. Pagbabawyak ti amin ang naaramid ko. Kabayatan ti kadak iti deja grupo. Ado abiyag ti kinitalmi. Gapo iti panangilaban mi kano iti karbangan dag iti gaganging umili. Imula da iti panunot ko. At tumulong kami kadag iti agkasapulan. Nga ipaimi ti rumbang para kadagiti mairurumad. Ngam saan? Palso day jay. Tatagpaiso. Agdadata ada kami timang daddadawal iti kagimungan. Iso na laos ti panagbabawi kadagiti naaramid ko. Agbababawi ak iti nakana.
Idi nakaamiri sakman ng Emmy, namin pinsan at tinalikod ak ti grupo ang nangalukoy kanyak. Taklo nakman wenno saan, talaga ang naalilawak. Nagbalinak abulset, gapo iti nasamit apan narita dagiti nang recruit kanyak. Nabayagan asim minaak iti dayjay a grupo, ngam aging gaita, jak pa'y nagsubsubli iti lugar mi. Kat agtultuloy nga aglemlemengak, ultimo kadagiti pan nakabagi ti linteg, wenno iti gobyerno kunak manlaangan. Amkak ngamin nga mga noan niya ti aramiden da kanyak no bilang laeng. Ngamkas iti nakunakon iti damo apasat ti surat ko, gapu kadagiti nangeg ko apakasaritaan dagiti kas kanyak, ana ipatangatang iti programa yo, na ikanak iti namnama. Iso nga ita, nakasagana akon manang, saan akon nga agamak wenno mabuteng. Agur-uray aklaangen iti napintas agundaway asumuko, wenno agsubli iti gobyerno. Katno anyaman bilang ti panusa a maipataw kanyak, nakasagana akon, taamok adinak baybayan tinamarswa. Kanayon matlaeng nga ikararag ko asapay lakuma, tadumteng met ti panawen, a makaamiris dagiti nagbalin akakadwak iti dayjay a grupo, tapno awanen ti inosente a biag a mairaman iti killo nga ideolohiya nga inda ilablaban. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Jepoy. Pagayam a Jepoy, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Nasalimuot ti nagdalanam pagayam ko, ngam pagyamanak unay, tanakaamiris ka, kat nawaknitan tinakulaapan a panunot mo. Husto ka pagayam ko, awan ti rumbang apabut ngam, wenno pagamkam asumuko, tati gobyerno tayo, si dadaan amang tulong ken ka, tapno naan anay a makapangabarwanan ka, kat agbyag kameten iti naulimak. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,